Tangte pini nanglitum labangso kachepangrum alamthe nanglitum press meet kepha labangso alamthe kopi pen, kopilo nanglitum labangso kepha alamthe? To choro parpiklo nanglitum dak 26 Duarbagori media bitung atum an aphan setame nanglitum aphan choro piklo, nelitum nangkepha ateng pen nanglitum nelitum along nangkehumri pen apot. Lasi nelitum pi apotsi nanglitum aphan media abitung atum aphan nangkachopha akenangsot alamthe aputhak ke lapu henlo. Nelitum kedamtang January 2 tarik arni ladak Karbi Anglong Autonomous Council Tourism Department atum Sir Ritesh Enghi lapen kaprek kaprek ladak klemrapet WWF atum lahai hai setame alanglitum ladak Diplupi alangsun alam along nangkehumri alamthe aputhaksi nelitum chingrumlo. Lasi nonpu Sengnarong akangbura alangli Chandro Sengnar seta nangchetongdunlo. Alangli ke Sengnarong pen akangbura lo. Lapen adunthu pu ke lake pu Terang Arong, ladak Anchuche Arong ta pu Sarbura, Sar Terang Arong, Sar Terang Arong akangbura lo. Lapen adunthu pu nelitum klemrapet, dorapet rong isivet atum dak Phangcho asor pen setame nelitum dolo. Lasi nelitum labangso a-media pen kipu kangtung abang ke lahelo. Lasi non la kedamtang January 2 tarik arni ladak Diplupi alangsun along Tourism Department atum pen alangtum labangso nangkehumri ke laso aputhak abang ke nelitum kipudunji abang ke lahelo. Lasi dak nelitum arlok isivet ladak Diplupi kedo athoi kedo arat atum thangnat ta arjudun longle pensi halapu pen Dering arlok pen kevangthu pensi ladak nangkehumri alamthe abangsi nelitum asap kipuji aphansi nelitum ke labangso media pen ajok nanglitum aphan pachinilo, ladak Tourism Department atum aphan tame lapen Sir Ritesh Enghi aphan setame. Lasi nelitum kipuji abang ke lahelo, aphrangsi kipuji abang ke lahelo. Ilitum asar Tourism Department along alangli EM Ritesh Enghi, alangli aphan nelitum thangta pudam athai ave. Alangli kechokche ke nelitum thekdam longle. Setame nelitum kipudamji pu abang ke ladak Dering arlok along kedo, haladak ilitum akorte lo Rajen Ingti. Lapen hadak are sangho atum do je Raju Tisso pu do, lapen ako pu ladak along setame do, de ladak Rongphar arong along setame inut banghini atum do. Setame itum amen sung lorlelo, seta jasemet abang ke non amat alangli non BJP along kedobom lapen kekhibom ke alangli non Rajen Ingti henlo. Lapen hala Raju Tisso atum henlo. Lapen haladak penang atum dolo. Lasi ne kenangsot abang neli kipudam abang ke lahelo. Alangli la Rajen Ingti nangli kopi kamatha ma? Nangliphan nangkipuji abang ke lapulo, nangli chokche pule nelitum jasemet ke nangkipu kali. Setame nangli mesenlo je la Tourism Department EM Sir Ritesh Enghi aphan nanglitum dak Diplu alangsun an vanlo, nangphalo, lapen nanghumrilo, vanlo mesenlo. Setame aphrangsi abang ke, nelitum kipuji abang ke ladak Diplupi arat arong kedo atum an aphan non nangliphan nangpuji abang ke nangli kopi kamatha ma? Nelitum ladak Diplupi arlok kedo atum arat aphan nangli theklong adet ma? Ladak nanglitum klemrapet, dorapet, lapen nanglitum kaike ta chelangtoi ajirpi jirpo aphan setame nanglitum do. Seta kopi apotsi nanglitum arju chikedat ma? Labangso alangsun ke lake aphrang kedamtang aningkan setame nelitum ladak laso Diplupi kedo athoi Phangcho arong, Sengna arong, lapen Ronghang arong, lapen Anchoche arong, pu ta Sar Terang arong lo. Lasi halatum pen chelangpetsi nelitum ke haladak Diplupi alangsun along ke hadak nelitum kejui kelang adim nelitum hemtap ta kimdamlo, pan damlaplo, tovar ta bonailaplo. Setame labangso a-Tourism Department atum non Karbi Anglong Autonomous Council pen Tourism Department atum pen ajok thalang pu alam lapen grant grelang non pa-grant po lapen non pangchengponpo mo kevangji aningkan pen ke, mo kevangji aningkan pen kepu abatai pata nangkacha apotsi nelitum ke ingsamri chot. Setame aphrangsi abang ke komatsi paphranglo ma, le kadokave atum ta chini, mo kadokave atum nangpathan nang. Lasi neli kipuji abang abang ke lapu-an lo, nelitum si pangcheng paphranglo, nelitum hemtap ta kimdamlo, Tovar ta selamlo, adim ta pandamlaplo, thengpi bhari bhari ta nelitum pilaplo. Setame non abang ke ha nanglitum Thanglong asor ba Diring asor si nanglitum ke non abang ke nelitum aphan arkanpik lapen nelitum aphan arlok aphan nangmatha thepin pensi ba nang-arjuji pin pensi hadak ako Tourism Department sir Ritesh Enghi aphan tame nangtum vandet. Van tame klem rapet dam rapet na. Puvoiphit tame nanglitum ladak Diplupi kedo arat atum lapen labangso Diplupi kedo ahoi, labangso rong thomphli arat atum aphan aphrangsi ke nanglitum arjuchek asonte mesenji. Neli nangliphan kipuji abang ke. Lasi labangso media through pen nangliphan kipu abang ke, nang korte Rajan Ingti nangliphan kachiningri abang ke lalo. Nangli lapu keklem abang ke chokche. Lapen lason nangkecheng plut abang ke chokche daji. Lasi aphrangsi abang nangliphan nangpuji abang ke, nangli ajat akam le klem thek setame, ajat ason le klem thek setame lake nelitum arlok. Nelitum arlok penang apotsi labangso a-Diplu alangsun ke aphrang pen nelitum kecheng tanglo, lapen keklem tanglo apotsi nangli haladak pen nangkachejokdunji abang ke nangli aron ave. Nelitum setame haladak nanglitum arong alang arlok along nelitum ta nangkeklem damji, lake nanglitum ta nangpuji. Lapen aron ta ave. Thik lason thaksi non ta nelitum ta nangliphan nangpu nangkoklo, nangli lapu abang keklem abang ke chokche daji. To nanglitum hadak Langpru Diplumukh anatthu nangli tovar tame, ajat tame, ba kedam kevang kejoiji aphan klem tame, pon tame. Ba hadak Dipluso alangsun ason ba ha Thanglong alang, Charchim ason athak alang nanglitum tourism bonaiji pu nelitum nangpupe. Setame ladak Diplupi alangsun ke aphrang pen kachepaduk tanglo, aphrangsi laso kedo arat atum la rong thomphli arat ke atum ke, kedo atum ke hadak keklem nang aphranglo. Lasi labangso abang ke nangli chengtongledet si keme. Non ta nelitum karjulong abang ke non 19 arni pu di. 19 arni ke nanglitum labangso committee sengpo pulo. Lasi labangso committee sengsi aphrangsi nanglitum aphan pachinilo je korte Rajan Ingti ba nangli klem rapet atum tame, Rongphar asor tame, lapen ladak Thanglong kedo atum tame, Diring arlok kedo atum tame, labang nangchejokdun si kemeji. Athe lake nelitum la kadokave atum tame ning samse. Ako lapu nangkeklem abang ke van taptap, van pruprudet ba nangklem taptap, nangklem pruprudet abang ke nelitum ke ning samse lapen labangso alam abang ke nelitum ke non ta nangpudaklo. Lake nanglitum jongsi patepekdut pulote, non ta nanglitum aphan nangpulo, lake kaprek asai setame nangtum aphan, Karbi an pusitame nangpu nangkokpo. Athe nanglitum si nelitum aphan nanglangplot bate nelitum aphan arjuji pin pensi nanglitum akaprek asai akam nangklemdet ke. Athe nelitum komatsi paphrang ma laso alam aputhak abang nanglitum nangchingri apotlo. Tangte labangso area ke Diring tong kepuri ma mate lapu Diplupi si kepuri lo labangso? Laso alam si non pen ta neli pulo ke. Lake Diplupi ke lake Dolamara arlok si purilo. Diplupi ke lake nelitum ke alangsun aber si kedolo. Mo kadokave ta nangpathan nang. Laso langroi si non atum ke hidi ta choklemlo, rit ta enlo, ha alangsun along anta nelitum ke Phangcho asor atum si rit enlo, Singnar asor si rit enlo. Lapen lake laso alang ke lake Dolamara arlok si lake lilo. Thanglong le kili kele de. Haladak Diring le kili kele de. Tangte komatsi labangso alang arlok kedo ma lasi klempo. Ha Kakojan asor, setame amoka Dadhora asor klemdun long ma jo. Amoka Dipluso asor klemdun long ma. Amoka ha Bijuli asor klemdun long ma. Di, Kakojan asor si bang denglo klemlo. Hadak atum si bang tourism department atum aphan setame chephalo. Tourism department atum hadak si asontin tame Karbi Anglong Autonomous Council pen setame kenangji anta pilo. Haladak atum si bang ke hadak atum si klemlo. Amoka Dolamara asor dodun ma. Dodunde mate. Lasi non tame alangtum laso avivi akam nangklem rong lapen avivi nangpaklang plut abang ke, ba nangklem plut abang ke nelitum ke chedon rekthe lapen ning ta ingsamse. Nelitum la Diplupi kedo athoi, dak Singnar arong pen Phangcho arong pen chenglok pu Dolamara arat kedo atum an ke nelitum ke ning samse pusi Diring arlok ba haladak keklemvek Rajan Ingti aphan ta nangliphan nangpu nangkokpo. Lalo lasi neli non Sir Ritesh Enghi aphan nangliphan choningrilo. Nangli Karbi akhei aphan kachinghon bate kereng avarsai pado nang, padevelop nang pusi nangli halatum nangkepha ateng pen vanglo, nangli vanglo, mesenlo, theklonglo, ko-an langme ma, ko-an si ladak kopi pisi klem nangji ma, ba koson asai si dengpon nangji ma, kosonsi tourism department atum pen keklemji ma, nangli kadokave chinilo. Apotsi nangli vangplut ba nangli vangham pu aphan le ba nelitum aphan nangparjuji pin pen pule nelitum ke arat ke nanglitum aphan nangkasorsar kali. Nangli chokche ave. Sitame hala nangkejadun atum, hala nangkethan atum si kechokche. Halatum kamatha aklong palele apot. Halatum kamatha alep kepavakve apot. Nangli ke kemanghu dampo athai avepinlo. Sitame halatum nangkethan atum si kechokche. Lasi neli labangso achatai pen nanglitum aphan, Sir Ritesh Enghi aphan sitame nangliphan choningrilo. Lasi aphrangsi abangke ladak Diphluphli kedo athoi arat atum aphansi, Sena rong pen chenglok, Phangcho rong pen chenglok, lapen dak, Ronghang arong, lapen dak, Sar Terang arong, lahai arat atum aphansi nangli jasemet abangke, nangli jongsi Karbi akhei aphan, mate Karbi arat aphan jongsi kachinghon pulote aphrangsi abangke daksi vang nangji, lapen dak le, daksi nelitum nangchophalo, ladak le kadokave angton ta nelitum klempon nangji pusi neli nangli ahin aphan ta choningrilo. Lasi nangli vanglo mesenlo, nangli kechokche thangta ave, bonta hala nangkethan atum si chokchelo. Apotsi nelitum thanlo ahok ladak Diphluphli athoi kedo atum ke, lapen Diphlu labangso alangsun along nelitum kaiketa rit jai pen ke-en pen chenglok, bari bithung pen chenglok. Non ta do-et ke, hadak anta do-et ke, ha langsun kedai anta, mane abang, bithi archok pen chenglok, lapen bari keklem pen chenglok, chek pen chenglok, kadokave ta do ke. Lake amoka Dering arlok asor kali lake. Amoka Rajen Ingti le ladak labangso arong kedo kali. Lalo lasi nangliphan nangchoningri abangke, nanglitum along vangthu nangji, lapen nanglitum tourism department atum aphan, Sir EM Ritesh Enghi aphan ta choningrilo. Nangli labangso alam aputhak abangke halatum aphan ta puthot pasang thukok ra, non kevangji lang ta committee ta sengritha, lapen ladak pensi ha kecheng pen ta dak Diphluphli kedo arat atum si hadak hem ta pen chenglok, lapen tovar pen chenglok ta keklem nang aphrang apotsi, lapu pensi pangcheng nangji, lapen lapu pensi akam tame asontin tame, klempon nangpo pusi, ladak kedo arat atum aphansi japon nangpo, klempon nangpo, padengpon nangpo, lapen chingki nangpo, chingvai nangpo pusi nangliphan ta labangso achatai pen choningrilo. Kardom, lapusi neli lamthe la-ansi ingtonkoklo. Lasi pu, Sar Terang arong akangbura pen ajok alangliphan nanglitum media ahui ta arju tame. To, pini dak netum Duarbagori atheke junso kapalanghe paphrangcheng Diphlu aroi alamthe si nangleroklo jo. Dring asor, ho aphrang nangkhangpetsi, nelitum aboha abang alangtum nangcheraidetlo. Lasi labangso alam aputhak along kadokave la kelang arat atum aphan atum ingsir ingchappo lapen kolo abangsi thelang do ma, kolo abangsi the keme ma pu nanglitum kangsir kangchapji aphansi neli choningrilo, choningri pen kardom chipilo kelang arat aphan kardom. Jasemet abangke thelangno jongsi pathe-olo le pute chelang ta chelangnolo lapen the keme jongsi pathe-olo te kelang chelang me-olo. Lasi neli kepudamji abangke aphok lo mo pen pu Phangcho kahai atum ningjelo. Neli ho la angsong pen kevang sar atum dal lasi kevang la lasi lapu pu ne chinine sita. Netum ke ladak Diphlupi athoi ke phi thomkep phu thomkep pen nelitum dak kejun ta ladak lo, kachosok ta ladak lo, chingdu ta ladak lo, chingchi ta ladak lo, phule phokok chocham ta ladak lo, chongchi ta ladak lo. Lapen anparta labangso arnam, Diphlu arnam pu kethok kejirvek atum lo nelitum ke. Lapusi nelitum ke labangso aroi ke dak nelitum Diphlu so arat chot kalilo, labang ke ekdom ha Dolamara to ha Agortok pinta nelitum ke, nelitum area ke lo lake. Ho la mo pen Phangcho kahai atum kethan le Dering asor si nangkejadun pu. Dering asor kalang ta nangjudun bat ta longle. Lapen halatum ke tangte ase amen amun ta chinine. Lasi Karbi Honghari atum ke aroi ajeng do-an, than thili do-an, kangduk rup atum, kejamri atum, kethok avek atum, kejirvek atum. Netum si labangso ahot ke kapemenlo. Labangso ahot ke netum si kedolo. Hot bot pen kechepeme kechepachok ta nelitum lo. Tangte nelitum aboha lapen nelitum ahem ari lapen nelitum ahom porti pule pudet seta henonelo. Lasi, thelangno pathelo te, chelang ta chelangno. Lapen thekeme le pathe te chelang a chelangme. La apotsi neli kepudamji alam abangke nelitum arni kongko pen ta haladak adim ta kelang kejui kedam atum aphan riso ejang lapen sarpi sarpo phumen pulok atum aphan ta nelitum kangni adim kedo adim ta boha na thik dam-etlo ke tangte. Ete non abangke kopi apotsi ha achar pen nangkhanglin pen amat le sar dong hana keja pute. Neli ke la abangke kroi khekhedet pu kali le pute ilitum ta chingvai nangkokpo pusi neli kepudamji. Lasi jasemet nangchiningri ta nangchiningrilo. Nanglitum labangso akam abang ington nikok ra lagli em pute jo pu kadokave sarlar atum do ho nangchingvai chingsai non. Itum akimi akam le pepleng lonang. Akeheno akam ke ong-onglo Karbi Anglong arlo. Keheno jumputlo. Lasi laso ilitum adim aklong pela hoi adui lapen mate itum area pu ilitum komat ahot kemen ma labangso alam aphuthak abang nangtum ingsiring chap-ik tha he don atum dak kelang arat atum ta ho. Heta nelitum kahoklo dak ke phi thomkep phi thomkep pen kedovek atumlo. Neli phi thomkep le phu thomkep ta mang thek adimlo dak. Lapen itum ke thi ta daklo, reng ta daklo. Lapen akaprek ke dam rek helo. Laso Diplu aroi ke nelitum ke chothok chojir bompo. Nelitum ke hotbot ta daksi dobompo. Lahelo. Lasi alanglitum aphan ta to chok ke nangklem det apot kopineji pu abang kali. Alangtum kopine kamatha krang pen ajok ke nangklemlo. Nelitum aphan nangarkanjetlo tahai. Sita to labang ke karkanjet apot chok kethang alam ave. Alanglitum le keme si nangji kechok si nangji pura. Kematha chike lara. Lam suri kesuri ta kachedon kachedi pen ilitum dothaklo pute. Ilitum hithi borwa ta, arni kongko ke nelitum ta hapu Thanglong abojar, Diring abojar si nangkechodunlo seta pini arni ke itum hapu kevang kom he. Dak Dolamara abojar dolo pu amatsi. Laso ajoine anchot, lapen hapu pen ta don sai cherap sai se, Diring arlok lapen pu nelitum Diplu arlok. Ta nelitum don sai cherap sai se, lasi ning choi jok proji, charvo jok proji aphan abang ke nanglitum ta sap bak nelitum aphan ta lam ithe bak ni arju asonte pusi itum kar-i. Labangso kar-i alam nelitum rong asar hoi, neli inut pu alam chot kailo kadokave ta arongtin mata rong asar dolo, lapen labangso nelitum rong thor phria aphan chot kalilo lake Dolamara area isi, lake nelitum kejun kesok, chingdu chingthi, anta nelitum ke labangso Diplu aroi lo. Lapusi nelitum ning kehang lapen ning kar-i alam, nelitum nangchepaklang-iklo, nelitum hotbot kechopamen ta dak henlo, lapen nelitum ha phi thomkep phu thomkep pen ta chothok chojirlo labangso Diplu arnam aphan ta. Ha phi theso kropi, labangso kepalo dep kang pen ase amen ase amun, nangkethan kang an pensi nelitum pini an ta thok ajir ta pibomlo. Lasi neli pini kipu amja alam lake, kacharvo chingchek jok proji aphan, akimi kechokji aphan, Karbi sai se, Karbak sai se, don sai se, rap sai se apot, rong asar hian, rup asar hian ta, ningso ninghi kavedeji aphansi neli labangso alam, ning aklong alam chepaklanglo. Lasi neli akar-i alam ke, lapu-an natlo. To nang Singna Rong pen akangbura ithe bak ningjeji ma nanglihin pen pilo puji. Tangte nangli Singna Rong akangbura pen nanglihin pen kopilo kepu ponji labangso langsun aphuthak. Ta neli Singna Rong, Pratap Singna Rong kangbura hoi pen neli la Diplu alangsun alamthe pen korte atum ta inut bhai ningjelo. Laso aphuthak neli sitame the the ningjedun nangji alam ke lahenlo. Ache pima 2020 ne sekem ne aningkan angbong nelitum la Rongkli Pratap Singnar, Basa Phangcho, Langmang Ronghang, Sar Terang. Arat nelitum chingrumsi, chingvaisi, Kakojan alangsun ason athai ilitum ta lapu isi government ta nangkerap longji mene pu avarsai doji mene tovar pen sitame nelitum nathu kedam kevang kasiksak-pi. Si tovar pen danglok ason ason avarsai doji mene pu pen ajok nelitum Rongkli arat chingrumsi halabangso alangsun atovar nelitum ko-an ani chepaduklo, panlo, lapen hadak kelangji aphan mo, kevangji atum dos nangkepasangji aphan mendu hemtap, tangte telong anta nelitum hadak item la kaiphu atelong chot ta nelitum kimlo. Halaso aroi ke penang an kevang atum ta dolo. Sitame angsong pen khobor enbomlo, lasi kethe keding atum nangthanlo. Ajat sitame nelitum nangchingki pipo, nangchethan pipo, soda abangke nangtum ajat sitame chonghong tha pusi nelitum aphan nangpulo. Amatsi nelitum ta ningkan hini ne angbong abangke thang abirta ta angsong pen ta nanglele. Kethe kere atum joja atum sitame nangsampiri amatsi nelitum sitame ingsamri nangkoklo jo. Laso aphuthak non Diring pen Sar Rajen Ingti lapen Rito Singhi alanglitum 1 tarik arni ne 2 tarik arni alom ne nanglitum hapu Diring hoi pen nanglitum aphan nanghang pusi nelitum birta lo. Lapen pu nelitum anatthu pen amonit atum ta inut banghini pu langsun jolang atum ta nangthan. Hapu pen monit vang-o bon 1 tarik arni ekdom tovar anta sapha lor pusi nelitum birta longlo. Lasi laso birta kelong pen ako non aphi jong abang ke hapu pensi media along pen nelitum birta longlo, ba lang longlo, hapu pensi nangkeklempo pusi nelitum birta longlo. Lasi laso aphuthak neli pudamji abang ke kecheng ta nelitum si kepaphrang. Nelitum klem-et aphi si Rongphar asor Diplumo halapu Langpuru halatum abang ke nelitum klem-et aphi si alangtum tovar nangchepandun pen nangkelangdun, inut banghini lapu chingki chethan bon neli birta long ateng ke. Tangte labangso area ke Diring pen tong aparlo ma, mate lapu nangtum Dolamara ahin hoi pensi labangso area ke parlo lo, labangso alangsun ke? Laso alangsun abang ke nelitum Dolamara area si parlo. Dolamara Dipluso area lo. Lasi halapu Diring pen kevangji pu abang ke Diring asor anatthu abang ke alang kali le. Alanglitum abang ke chinglu chingthi ta tan ongte ave halatum ke. Nelitum ne pine pu ok han nangchuri hu nangchinglu chingthi tahai. Seme min abang ke nelitum la Dolamara Dipluso area la rong phli rong pho kute Dolamara hoilo lake. Rong throksi nerkep ba rong kep bak ta doji. Laso aphuthak laso alang keli an ke nelitum ke ha phi phu adin pen setame lasi palang helo. Lasi hala Honghari atum setame laso alang amen pen setame karkli phiji setame enponlo, amen enponlo. Lasi nelitum labangso aphuthak abang ke pudamji abang ke neli ahin pen abang ke. Lasi halapu pen Sar Ritesh Enghi setame jongsi nangli angsong pen kachingki tang, kegrant tang, ba kegrantji dokdok do pulote, pu nelitum ahin anatthu vang-o, chingki chethan nang. Ajat seme nangli le haladak ke damnang pu kalilo, nangliphan nangkehang nangkarni atum do ajoksi, nangli ta arnisi vanglo, mesenlo, chorolo. Lasi lason athak si nelitum anatthu setame, nangli vang pen nangchingki nangchethan pen, kopi kosonsi klemdam te chokji ma, meji ma, jongsi nangli ning aklong pen akekroi do pulote, nelitum ahin Dolamara area vang-o, pu Dipluso Pratap Singnar, Basa Phangcho, Langmang Ronghang, Sar Terang arong. Lapu vang-o, ajat seme ilitum chingki chethan lonang, anke jongsi keklemji avarsai do pulote ilitum cherap suroi nang. Lasi halapu pen abang ke neli Sar Rajen Engti aphan seme choningrilo, nangli jongsi keklemji la sar along cherapdunji do pulote nanglitum vangrap pen non, lapu ilitum cherap suroi nang, klemrap pen nang pusi neli Pratap Singnar arong agaonbura hoi pen seme nangchoningrilo. Langvelo neli. To puthot ako mo pen tame anut kaningjelo, ne puthot kejutsi angkung keri kaningje abang lahelo. Lasi ladak Dipluso lapen Diplupi lake isivet lo, lake Dolamara area si lake keparlo lo. Lake nelitum area lo lake, Diring arlok lake parlole lake. Diring kedo arat atum ke lake nangphodunde. Lapen Diring arlok atum ke lake nangchosokdunde, lapen ladak ke havar apat pen chenglok Bari Bithung ta lake nang-endunde. Setame nelitum ladak rong pho throk chot kalite, nelitum ladak Dipluso to Diplupi la roi ni alang ke lake nelitum ke Dolamara area si lake purilo. Lapen lake nelitum ke ladak si kedolo. Lake Diring arlok kedo atum ke lake asap na ta lake nangphodunde, lapen alongle aphelang a-Bari Bithung ta lake ave. Lalo nelitum pu abang ke. Lasi neli ahin pen Sar Ritesh Enghi aphan ta choningri abang ke, nangli jongsi ahok ahak pen jongsi kedamtang arni pen nangli nangketheklong nangkehumri pen jongsi labangso adim abang ke nanglitum Tourism Department pen ba Karbi Anglong Autonomous Council pen setame nanglitum jongsi la nangkehumri pen jongsi ahok nanglitum jongsi nangklempipo pulote nelitum anat abangsi pangchengpon nangji, lapen nelitum hoi pensi klempon nangji, lapen nelitum arlok ladak bangso Dipluso pen Diplupi kedo arat ke nelitum ke ladak Pratap Singnar pen chenglok, lapen ladak Basa Phangcho arong pen chenglok, Langmang Ronghang arong pen chenglok, Sar Terang arong pen chenglok, la kadokave Dolamara kili pen ha Kolong kili anta bela ke nelitum Dolamara area lo labang ke. Lasi neli ahin pen kachuri abang ke sar aphan ta nangli puthot labangso alam lapen labangso akam abang ke jongsi chengji lapen klempo pulote nelitum hoi pensi klempo nangji pusi neli ahin pen nangliphan choningrilo. Ma koson kori. Itum la Dolamara area an abangsi ilitum ke ajat akam ta klem nangpo. Kalang, kalang, kalang. Lasi neli puji lapulo, media ahoi pen neli pachini kangtung lapulo, all Duar Bagori lapen news kelang atum an aphan tame kechok kechokche abang lalo ho. Nelitum ladak Dipluso area lapen Diplupi Dipluso ta mane Diplupi si kechetoklo, Dipluso ta mane lasi lirapet si lasi Dipluso Diplupi ke isivet lo. Ebeng an pen Dipluso nangchetokdunlo, ebeng an ke ha athak pen ke Diplupi si chetoklo. Lasi non nelitum kedobom ke Dipluso athak si kedo, Diplupi along si do. Nelitum ke mane kejutsi lo. Mane Langsun arai le pudet tame lo. Langsun arai pen nelitum abari kechoklem, kopine bari kechoklem pen kilometer isi ni si dolo. Tovar keplaple. La-an abang ke tanong tenon ta Gypsy pine lapu soi pipru piprai de Gypsy pine kedam-et un. Lasi nelitum neli kipuji abang ke Diplupi lapen Dipluso lapen la Rongphli atum lapen Rongphli chot kali, Dolamara area isi ta ilitum ke la havar isivet ateng lo. Lasi neli kachiningri abang ke Ritesh sir, Ritesh Enghi aphan tame, jongsi nangli jongsi nelitum aphan kangjinso lapen kerapji do pulo pote nelitum ahin pen nangliphan nangphanlo. Lasi nangliphan kurvangthu lapen kardom nangpijirlo. Nangli nelitum unat pen vangpet, nelitum kadokave chetharapet klemlo pote ilitum mesenpo. Nangli ha pu la Diring hui pen kopine sir Rajen Ingti nangpha pen nangli ke kedam ke hala ke chokche pupe. Hala mesenlo. Tame hala ke nangli te chinine apotsi nelitum thangta nangliphan pu athai ave. Tame nelitum isi pudamji abang ke, non kepudam kangtung abang ke sir Rajen Ingti aphan mute nelitum isi pudamji nelitum do ke lalo ho. Nelitum aphan jongsi nang arju asonte nelitum pen chingki rapsar pen jongsi klem ason nelitum thangta pupe. Tame non nelitum aphan bai on pen chingki kepin pensi alangli keklem apotsi nelitum pu nangkok athe ke lalo. Nelitum dak kedovek atum abangsi nelitum thangta chinine. Aphrang 2019 pen ko-an pen nelitum haladak Langsun aphan picnic spot klem nangpu ajoine nelitum haladak kipi kepala kadokave sapha lo, hadak boha ta bonailo, hemthengsong ta bonailo, lapen Guwahati Delhi pen ta nelitum vanglo, lapen inut kethe keding atum vangsi mane nelitum ranpo, lapen aningkan lelo te itum arjupo kosonlo ma sir atum pulo pote. To dukli tha, ta jonghe ta labangso Langsun abang ke nelitum otvekpo pu abirta nanglebom ningkan se pen tip ti lason nang arjubom itum ta. Tame non abang ke nelitum arjulongle pin abangsi pu sir Rajen Ingti abang hapu pen koson ne ta bang nangklemlo, lasi laso aputhaksi nelitum kekhamkhe ke lalo. Klemvekji pulote itum pu pensi klemvekji pu alam aputhaksi neli nangtum la media hui pen nangtum aphan rat atum aphan pachini ke lalo. Kardom. To lapen ako isi kejutsi neli labangso achatai along la media achatai pen kadokave kethe keding lapen dak Karbi Anglong Autonomous Council EM sir Ritesh Enghi, la Tourism Department atum aphan ta labangso achatai pen puthot nelitum ladak Diplupi lapen Dipluso kedo arat atum pini hui pen nangtum aphan pachinilo. Lasi ladak nelitum adunghet amatlo ladak Dipluso alangsun setame jongsi la mo aphi ilitum rong aphan setame, tovar aphan setame, ma monit atum setame mo arnisi ale kelongji aphan pu nelitum kaiketa kamatha pon do. Si labangso aputhak ladak nelitum adung arai tame kejui kelang kedo adim abangke me-o an, ladak setame nanghumri tha, lake rong adung amatlo. Lasi sir Ritesh Enghi aphan ta labangso achatai pen pachinilo, ladak lake, la Diplu ke Diplupi lo, hapu ke Dipluso lo. Laso kachetok ladak langsun ingdeng kethom phli ne do bodi. Lasi ladak ta langmepikpik an, lapen adim nanghumri ra nanglang-ik tha, lapen nanglitum aphan chophalo, lasi nangli sir Ritesh Enghi atum pen, mate ladak Dolamara kedo kethe keding atum pen, nanglitum klemrap atum pen chingki chethan ra, lapen ladak ilitum kedo dak rong phli arat atum aphan tame along pen nanghumri ra, labangso alangsun setame nanglangnon, ladak lake rong amatlo, adim ta langmesensan, lapen ladak me-o anji. Lapen arnisi setame media ta pilo. Lasi neli labangso achatai along pen ilitum kadokave ta choningrilo. Lasi nangli nanghumri tha, vang tha. Ilitum along vanglo pulote, nelitum along vanglo pulote nelitum kadokave ta nangpaklangdunpo. Lapen nangjadunpo. Lasi labangso achatai pen pachinilo lake Dipluso alangsun. Lapen gari ta lake vangthor unlo. Ali ta pakalo bonai-etlo. Nelitum methang apoisa tangka pen bari pen cherungsi langbi anta thoklaplo. Lake nanglitum gari su pen setame vang un. Lasi nanglitum dak nanghumri tha, nanglang tha. Ko-an langme ma ba kopi klem meji ba lake nanglitum tourism department atumsi chinilo. Apotsi nanglitum nanglang tha, ladak ta isi mesen adim do dak ta. Lapen project, lapen alangsun kemesen adim do. Lapen ako kenangji pute, nanglitum tourism department ahin pen ma Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen nanglitum pangtui pon me. Kepangtui ta pangtui me. Keteng ta teng me. Lapen lahai jongsi klem thulo pulote langme-o anje. Lasi la kadokave tame angton ladak media ke nangpaklang et thekthedetlo. Lasi nanglitum apor chipira nanghumri tha lapen nanglang tha. Lahan nanglitum aphan labangso achatai along pen Sir Ritesh Enghi lapen Tourism Department atum aphanta chiningrilo, kardom.